amdani, prepio'r ryb i'r lamb. So fama gyda fi jar o preserved lemons, dim bach o powdr mwstad. Dwi'n gwybod, mae'n edrych dim bach o weird iwsio preserved lemons ar cyd, ond seriously, mae hyn wedi cwcio low and slow. Fe hwnnw dim bach o'r powdr mwstad. Bach o halan a pupur. Dim bach o olive oil fewn iddo fo. Dim bach o rosemary fewn. A dim bach o dŵr o'r preserved lemons. A mix bach. A to, mae hwnna'n rhywbeth recipe da chi'n neud yn y bora. Llecha fewn I popty. Da fydd just smell yn tu chdi trwy dydd, just yn unreal, ryb di wneud a wan prepio'r veg I tatws yn popty. Fyddwch chi iwsio unrhyw veg da chi fo yn gwylod y fridge. Dyma'r tre. Bach o moron. Ti'n mynd gorau pilio'r moron, just wash da ddyn nhw. Bach o rwdan. Tatws. Chunks mor fawr I mor fach. Rydych chi eisiau, really. Os am rules I tatws yn popty. Bach o garlic. Fewn â nhw. Dŵr fewn. Just rhyw fyny at rhyw hannar. Mwy o seasoning. Pupur. So ro'n I fynd dros y veg. A serious hwn, smell hwn yn cwcio'n slow. Just amazing. A ti just yn ffordd arall I neud o, ti just gorau cadw chdi fewn. Ti eisiau gwneud siŵr mae bob un nook yn crannu o'r brest lid o'i ma wedi cael ei cyfro. Dwi heb di brownio hwn na dy byd cynta, so just llai o ffaff yn di nocio'r popty I mor ychal am yn gallu fynd. Fyny I 250, mae popty rei boeth. So dod o ryw 20 munud efo ar y tymheredd mwyaf ychal da chi'n gallu. Byddwn ni'n tynnu allan, cyfro fo ffoil, dropio lawr I ryw 160, a dydd cwcio am ryw 4 awr da. A wedyn mae'n tynnu'r ffoil ryw hanner awr cyn gorffan y cwc I crispio'r lamb I fyny. Amdani, Tatws yn Popty Nain, soul food Cymraeg, soul food Gaernarfon. Yn gorau fod yn barod ar hwn. Oh, yes! Yli ar yna. A to, tallu deud, mae'r lamb breast ma yn tendar pan mae'r eslir yn just yn sleidio allan fel la. Ti'n gwybod ti ddyn eilio pan mae hynna'n digwydd. So, platio I fyny, O, le ar y veggies na. Waw. So, mae'r cyd just yn shredio off yr asgwrn. Waw, so, ta'ch chi'n bita hwnna fo llwyd, ti'n mynd anna'n cyllall. Hynna sydd dda efo'r breast o lamb, tro. Tra mor cymaint o gwahanol textures, crunchy, meddal. Os am geirio yna. So ti'n be, oedd Mrs Robaich, nain fi back in the day yn gwybod beth i'n sôn am. O.